Tribunál aplika medida tolu ba arguidu na'in 21 ne'ebé alegadamente hala'o atividade scamming call center iha aldeia Ilok Laran, suku Hera. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liuhusi Juíza Zulmira Auxiliadora hatún despaxu hodi aplika medida koasaun tolu hanesan aprezentasaun periódika, proibisaun auzénsia no medida kausaun ho osan 3000 ba arguidu 21 ne'ebé alegadamente hala'o atividade scamming call center iha aldeia Ilok Laran, suku Hera, munisípiu Dili. Ministériu Públiku akuza arguidu sira ho krime jogu ilísitu, brankeamentu kapitais, burla informátika no asosiasaun kriminoza ne'ebé previstu iha Kódigu Penál Timor-Leste. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun, aprezentasaun periódika, proibisaun auzénsia no medida kausaun. No advogadu privadu husi arguidu sira konkorda ho alegasaun Ministériu Públiku nian. Hafoin alegasaun, tribunál deside aplika medida koasaun aprezentasaun periódika, proibisaun auzénsia no medida kausaun ho osan 3000 ba arguidu na'in 21. Tribunál fundamenta katak aplika medida koasaun aprezentasaun periódika atu arguidu sira semana ida dala ida tenke aprezenta an iha postu polísia. Medida proibisaun auzénsia ne'e tribunál sei foti arguidu sira-nia pasaporte. No medida kausaun ho osan 3000 atu garante arguidu sira labele halai sai husi prosesu, karik halai sai mak osan ne'e pertense ba Estadu. Arguidu na'in 21 ne'e, PNTL detein iha loron 21 fulan Jullu ne'e, no autoridade sira mós halo apreensaun ba objetu krime sira hanesan karreta rua, telemóvel, laptop 14, pasaporte, antena Starlink 10, inklui mós osan balu. Ekipa kobertura, GMN.